Ro sian tano balok ni Batang Toru, apalagi di pastang pagompa-gompa huta on, na tobang natoras raja ni orang kaya tapi di sini godang. Dison sumur ni burangir munu nangkin, burangir na hombang, dua sarangkap so hombang pangidoan munu, na tolu sadalanan opat na sinadubukan, na pabuat ni anak ni raja jolo ni anak na bona on sian tano ni Batang Toru. Songon i asa rangkap tahi ni anak ni raja songon i anak ni na mora. Dison ro lidung munu na denggan tangkas ma on bona-bona di hapinahan timus. On ma on di langka-langka ni daganak munu. Dung dapot on masiolo-oloan hata maradophon siboru tulangna. Tangkas ma na ulu ligi patali-tali nangkin. Hata na denggan ma da i, hata ni boru ni raja ma da i. Sanga pe hata ni anak ni raja, uli anak ni na mora. Antong songon i dison roha hamu manguduti hata ni boru ni na parjolo. Di borngin i on ma on margilas tahi hamu dohot mora munu. Di ari na denggan, dison di ari na denggan di hamu on, on ma naeng mangkoloskon on sipangidoan munu. Anggo hami ma tangkas ma on di harajaon parhutaon. Ulu ligi patali-tali bagasan roha munu. Sanga songon dia lidung munu na denggan on. Anggo ra do hamu di bontaran dohot di lomloman. Sanga songon dia di parsi-parsi padaraton. On ma on di tano Pekanbaru on, anggo na patut do tu hamu. Antong anggo dung patut do hamu on, tangkas ma on ulos dohot sian aek pae nanggo dung tunggal mangkalang. Anggo harajaonta tangkas ma on, na podo di kain pandan madung dohot di kain doli. Na podo di daging pamatang on madung di daging tua diboto hamu. Antong anggo so dibaen dison dope barisan orang kaya. Apalagi harajaon Tarbing Balok, tarlobi-lobi Ompu Siwan Bas Godang. Na dohot ma pasahat tu ibana, botima, sudah ada salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.